Wa inna saahiba husnul khuluq liyablugu bihi darajatu saaimi sawmi wassalaati nabi sallallahu alayhi wasallam. Danchu akati danchu akati noosi muslimtichi deerri mayi geeshsha ikkawo? Sunnu salaatiuu sunnu soomiu geeshsha ikkawo. Akhlaaqi calla kuni sasu coyi wona yinummo danchu albi manna xaada, manna gawajja hooga, dandiinni deerrinni danchumma assa, kuri shiimmaadu shiimu coyi salaatunna soomu deerri noosi sunnu loosihu. Ayidde isliminnu danchare duuchare hajan a hee'reennanke hongayi noommo. Seeda yanna adhayi noommo'nena ta'iddu makaarim al-akhlaaq sifatu min sifaati al-anbiyaa'i was-siddiiqiina was-saalihiin. Danchu akati lawishshi nebiyyootu, saalihootu, siddiiqootu, danchuullu mannooti harumaati. Danchuullu mannooti loosooti yaate. Koye loosaawollu manchi, danchu akati noosi manchi wo'manka woyite danchummayiwa shiqeeho. Kuri anbiyaootu, kuri uu deerri widira hige shiqeeho. Allahno danchare baataasiho yaate. Koye ikkino daafira wo'manka woyite danchummate hajajammeemmo gede, danchummate danchumma loonseemmo gede, akatinke dancha ikkaa gede hasire Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam mayini innama bu'ithtu liutammima makaarima al-akhlaaq, xe'oo akata, busha ikkino akata wonshate soqqamoommo yiino Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Kowiicho bayirroonye uyinohu toohiideoo hee'reenna wolu wolu loosi danchu loosi danchu coyi hee'reennanni mayini Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam danchu akata wonshate soqqamoommo yiino. Nabiyyu akatino koyinni togoo garinniiti yaate. Koyrano Allahu farci'rayi mayyii Allah ka'a farco dino yaate. Wa innaka la ala khuluqin azim. Allah subhanahu wa ta'ala. Ati nabiyyicha yahi ati ko lowo geeshsha addinta jawa ikkitino danchu akati aanaati nootto yee Allah farci'ri. Umihunni nabiyyichu sallallahu alaihi wasallam akata Allah farci'rewo. Ane akata hiittoo yee farci'rawo akka Allah? Ane akata Allah mayyee farci'rawo akka? Mannu ledo nooe, dagate ledo nooe xaadooshshi ane ane korkaati mannootu wode isliminnu widira higge dagganso ane korkaati isliminnu fulte ba'akka? Ane akati korkaatinni mannootu isliminnu xooqqanso isliminnu widira higge daggakka? Ane loosi isliminnu xooqisiisahonso isliminnu widira qole woshshaahokka? Koyira Allah xa'maa enso hiissaa ikka? Noommohu mamaati? Batinyu mannooti Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dagge isliminna adhiteehu didaawwate calluuti yaa ummata. Didaawa nabiyyu afiinni loonse afuunni fulle loonseennaati. Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam akata calla la'ate batinyu mannooti islaa'mitehu. Lawishshaho mitticho mancho xaqqaseemmo. Tini mancho Nabiyyu sallallahu alaihi wasallamiwa shiqqootinanna keeshshitehu. Duduwo macciishshitehu yaate. Geercho marchooti. Isi buka assaahu, bita loosaahu, yawu bita loosaareeti yaa dixa jammarrooti hakkawaro jammarrooti su'ma hunate hakkawaro jammarroreeti. Isi babbaxxewore assaahu bushahona isiwa higge shiqqooti yitayi keeshshiteyo Qureeshootu. Isiwa xaandiro hinge danfayina xaaddinoonte yitayi keeshshite. Hakkuko sallallahu alaihi wasallam mitto barra doogo ha'nanna mancho tini geercho marcho bututteyo manchootina haqqe hiqidhawo. Haqqetenni usudhite kayisira hoogge daafurteyo. Kayisira hooggeyo. Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam tenne mancho la'ni yaate. Hakkii dayiti inna ama yee kaeentinni daye lowo mancho ikkasenni haqqe ikkira adhitaratta ani kaa'leemmohe haare masseemmohena yii Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hakkiichinni ishshi xamaayye beetto'ya yitu. Hakki haare duhe kaeenti Nabi sallallahu alaihi wasallam haare harisi. Duhe masse qae massise. Amo beetto'ya maassireemma henati. Ate maassireemmare ani wole yeeweemma dimaasireemma hena. Mittichu manchu Muhammed itinayihu bushu manchi dayinona bushu manchi dayino yiteena Maganu isi ledo xaadisahekki gede du'a asseemmahe yitu. Allahu akbar. Ise seekkoyita ikka affiyo togoo akati noosita danchu akati noosita qarramiwa kaa'laha lowiddaanna mararraha ikkiwa nabiyyichu ikkicho affiyo ise daffiyo. Ani wolere yee maassi'reemmahe dino ate. Ate ani wole yee maassi'reemmahe dino. Ise bushareetinna kulloyesi hakkoyeti yaa Maganu bushuri agurasiraati agarasiraati yite maassidharaati. Ani wole yee maassi'reemmahe dino. Hakku Muhammad yinannihu bushu maamichi dayino noona isi Maganu agarohe yee kaeentinni atera du'a asseemmaheraati asseemmahe yite. Inna'ya Muhammad yinankuwe aneeti. Allahu Akbar. Nebiyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam qarrantewore geedhitewore lowiddaanna buqqa hooggiyorira ummataho ummati ummati afiyokki manna ninke kowiicho hee'noommora yaa rabbi ummati yee du'a assa. Ninke hakkuyi nebiyyichi diine amande hee'ne, hakkuyi nebiyyichi ummata ikkine hee'ne, techo muslimu daga usiliminnu widira woshshineemmota agurreenna isiliminnu shorrineemmo mannoota ikkinoommo. Mancho tini mayitu? Maayye ate yinanna togo yinanna macciishshoomma. Bushare yinanna macciishshoomma, ate busha yinanna macciishshoomma. Kuneeti ani qarramoomma, ta duqqa hoogoomma, ta duqqi abbite kaeentinni kageeshsha iillishattoha ikkina ate mannu togo mayira yii? Diinekki hajajjaahu marichiraati yite xa'mitu. Isliminni'ya hajajaahu Nebiyu sallallahu aleyhi wasallam sonk Allah soyinoe sokka hajajjaehu togoo danchumma assateeti. Togoore qarraminoha tootateeti. Togoo ikkiha togoo ikkiha yee kae isliminnuha kulihu gedensaanni xaate diinera yaate anera maa assa hasiissae yituti dimay. Wolere yaattari dino shaada calla amadatto. Hakkuyi gedensaanni tini geercho birenkunni bushaho yitayi isi agaro yitayi du'a assitara ka'yooti shahaada adheemma ani ate diine harunseemma ashhadu an laa ilaaha illallah wa annaka muhammadun rasuulullah yite diinete e'u yaate. Yaa jamaa aneti akhlaaqe'ya aneti sine migbaare'ya anehu akati'ya isliminnu daga shorraahunso isliminnu dira qole goshoosha mannoota gatote korkaata ikka honso Gattewo mannaata shahaadu aana noo mannoota nebiin dagawiinni shorrona. Nabiyyu sallallahu aleyhi wasallami Allah farcirosi yaate. Innaka la ala khuluqin aziim. Ati ane nabiyyicha halaalinta halaalaancho ikkitewo gara ikkitewo danchu akati aana jawu akati aana nootto yee Allah nabiyyichu sallallahu aleyhi wasallami farcirewo yaate. Laa ilaaha illallah. Ane hakko miizaanira worroommero ane korkaati diinete fultino mannoota kiirroommero hakkuyi aana Allah qorichisha ikkeemmo. Diine ate goyikki kaa'eemmero mayina inka. Kama تجليها سيدة عائشة النبي صلى الله عليه وسلم قالته أمنك رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم دافع طأمنت ياته حينما سئلت عن أخلاق رسول صلى الله عليه وسلم فتقول كان خلقه القرآن كان خلقه القرآن قال تنسى من يات النبي صلى الله عليه وسلم نبي صلى الله عليه وسلم أكتي قرآنه بقى ولد كل يردنا بقرأ إلى الله ينها وإنك لعلى خلق عظيم يا الله فرجل هذا لا إناي ما رطعمتنا النبي صلى الله عليه وسلم أكتايته قال تنسى فرجل qolteno mayitu wolewa xa'mineenna ma kaana ahadu ahsan khuluqan min rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam yitu. Ma kaana ahadun yite coyidhu yaate. Mittuno nabiyyu sallallahu alaihi wasallam gedee khuluqe dancha akata afi'rinohu mittuno dino. Ma da'aahu ahadun min ashaabihi wala ahli beytihi illa qaala labbayk. Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam gedee akhlaaqe afi'rinohu dino. Minisi maatesi giddono ikko sahabootisi giddonni mittuno woshsheenna labbayk yee yiikki gate diegennino nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Ashrafil khalqi Kalqe baalate roorsoommohe yiinosi Allah yiinosi nabiyyichi. Taru manchino woshsheennano ikko saabiyu saabootu giddoy galtuminsa mininsa woshsheennano ikko yee yiikki gate deegenneo yite coyidhu Aisha radiyallahu anha. Ane nabiyyichu togooti. Mannu woshshisiro yee yiikki gate deegenneo. Ane woshshinaiha ikkeemmoro koo Jaafar altawiniha ikkiro ani mayyeemmokka? Maaho yeemmo? Mayira woshshoottoe? Galte'ya woshshitoe te maaho? Isi woshshaa ikkiro kuni mayira ikkayi nookka? Dattuuti ikka akhlaaqenke. Kayinni ashraful kalq Allah kalaqoommo kalqe baalantenni roorsoommohe yiino nabiyyichi farco farcidheoti ikko di wole mannaati farci'rinohu galtesiiti mine yaate mine galtesiiti. Ninketa galtuwanke xa'minanniha ikkeemmero mayite farcidhaakka? Aneta galte'ya mine marre isiti akhlaaqesi isihu akatisi mine hiittooho yine xa'minoommero mayitaakka? Galte'ya mine marre xa'minoommero ane daafira mayitawo? Ane kayi xa'miniha ikkiro galte'ya daafira mayyeemmokka? Adha assitaaete, qarrissaaete, qarrissaaete yeemmonso ise wo'munku bayiriidite akatise Qur'aana yeemmokka? Ise xa'mineenna aneta aneta akata'ya xa'mineenna ise mayite qoltaakka? Ya Allah! Koye wo'ma shallago hasiissaanke. Tini shallago akatu shallago jeennetu shallagooti. Diwoliri shallagooti. Allah Nabiyu sallallahu alaihi wasallam farci'noete mayine mannu batinyu mannooti jeennete e'ahu jeennete ikka eate korkaata ikkansahu maati noyi? Dancha Allaha waajjatenna dancha akataati. Jeennete hasi'neemmoha ikkeemmoro ikkiro konnira higa hasiissannonke. Walihaaza hattono Aisha Nabiyu sallallahu alaihi wasallam daafira maada kaana Nabiyu sallallahu alaihi wasallam yasna'u fi baytihi minisi giddo Nabiyu sallallahu alaihi wasallam maa loonsayinka yine xa'mini yaate saabootu xa'mitu yaate. Allah. Qaalat kaana fi mihnati ahlihi ay yusaa'iduhum ala muhimmatil beyti Nabi sallallahu alaihi wasallam mine maatesi kaa'late loosi aana biizete wo'manka woyte dibabbaxxeewo harate dibabbaxxeewo harinshora dibabbaxxeewo korkaatira dibabbaxxeewaati biize ikkahu dihalaale hunateeti Diinete loosinni sae diinete looso loosay Allah uynosiha loosay meyaatesi mine kaa'lay kaa'lanno. Massaa yine massaa yitu yaa yahlibu shaat li ahli hatte yannara yaa insannara noohu me'ehona koye hooffille kaeentinni hooffille xuure ninkera mine maatesira shiqishawo nabiyyichu sallallahu alaihi wasallam. Ayidde macciishshitine adhinoyi loosu ajeennasiitikka nabiyyichu sallallahu alaihi wasallam saada koye hooffille xuure kaeentinni maatesira shiqishawo nabiyyichu sallallahu alaihi wasallam. Akhlaaqete akatu geeshsha la'ini mine maatesi ledo hiittoohoro koye wo'ma loosannaati nabiyyicha sallallahu alaihi wasallam farci'noyi. Hakkiina woleno maa assa yitu Yaksifu na'lahu, caammasi feyanno. Caammasi fii'ranno. Caammasi fiite ka'eentinni, hayishshitesi ka'eentinni maa afidhara hasidhino mannooti jawu lowiddaanna mannaati. Isita maa baraka afidhara hasidhino mannooti jawa manna ikkite heedheennanni ii maa assawo? Ninkera rosiisateeti koye baala assawo. Yaa ummata Nabiyyu koyee looso loosaahu di loosu hogeennasiiti, di assawaari hogeennasiiti, di quraanu qara'a hogeenna, di diine loosaati hogeenna, gobba massagaahu isooti, wottaaddara hajajaahu isooti, babbaxxino looso loosaahu isootina koye looso ka'neentinni kuu looso loosayi noohu marichiraati lawi'ne? Ninkera rosichu aaraati. Ninke rosicho adhinammoraati. Olliinke ledo, goorobeetenke ledo, babbaxxinori ledo dancha aktaenni hee'nammoraati.